Azul d aḥmayan. Donc, am akken teẓram, atan ixef useggas ajdid ahan yewweḍ-d. Mazal-aɣ sin wussan kan. Donc, ass-agi aql-aɣ mardi. Donc, bɣiɣ kan, uqbel ad wen-menniɣ, uqbel ad wen-souhaitiɣ bonne année, bɣiɣ kan ad d-takim akk ciṭuḥ, ur tettettum ara d acu i iɛeddan fell-awen neɣ fell-aneɣ akk s Leqbayel, ama win iqerben, ama win ibeɛden, ama win iḥeḍren, ama win iɛemden, ama win iwalan issusem ur d-yenni ara. Teẓram akk d acu i yeḍran en 2025. Cukkteɣ d yiwen useggas, d yiwen useggas, yeɛni aberkan, d yiwen useggas i ɣ-igezmen. D yiwen useggas i ɣ-isserwan lemṛaṛ. Bien sûr, mačči d netta, d adabu amesbaṭli, d ddewla n Lezzayer, d terbaɛt-is, d wid yefkan afus, bien sûr. Ɣas akka, le 14-agi iɛeddan, tban-d tafat ɣef Yiqbayliyen. Lameɛna, lferḥ yugar-it lqerḥ-nni iɛeddan. Xaṭer ar ass-a n wussan mazal akk arrac-nneɣ di leḥbus. Cukkteɣ kra n lǧens iɛeddan di tmurt-nneɣ, ama d les Byzantins, ama d les Carthaginois, ama d les Gaulois, ama d Iṛumyen, ama ur xdimen ara deg-neɣ ayen xedmen Iɛerbuben-agi, ama s tneslemt-nsen, ama s tɛerbubt-nsen, di tmurt n Tefriqt Ugafa, di tmurt taqbaylit, beaucoup plus, entre parenthèses. Donc, ay atmaten, nekkini, sɣur-i kan, s yissi nekkini, Ḥmed Aberkan, a wen-menniɣ lxir d lehna, wamma aṣurdi n win yellan di tmurt, ẓriɣ ayen yebɣu yekseb, ur yesɛi ara lqima. Ma d wid yellan akk anda nniḍen, ama d ldular, ama d lefran, mennaɣ-awen rrbeḥ, mennaɣ-awen ad ččaren lǧiban-nwen, wa tili leqniɛa deg wulawen-nwen, wa tɛawnem tamurt-nwen, a wigad-nni yesɛan aṭas, a wigad-nni yessagren, ččan swan ṛwan. Donc, je vous souhaite tous une bonne et heureuse année 2026. I wigad akk i ɣ-iḥemmlen, i wigad akk i ɣ-d-iṭṭafaren, i ɣ-d-ittabaɛen. A wen-id-iniɣ, ma yufa-yaɣ-id bxir wa ɛla xir, akken qqaren déjà d aṭas. Lameɛna nekkini ur zmireɣ ara ad knuɣ ar waɛrab aḥraymi, ur zmireɣ ara ad knuɣ ar ddewla n Lezzayer tamesbaṭlit, ur zmireɣ ara ad knuɣ, ur zmireɣ ara ad qebleɣ ad zzenzeɣ iman-iw en tant que Ḥmed Aberkan, i uɛerbub neɣ i ddewla neɣ i ineslem afuḥan. Jamais ad tt-qebleɣ tagi di ddunit. Ama a lukan ay gezmen iḍarren ifassen, ad d-iniɣ vive Leqbayel, vive taqbaylit, vive Tafriqt Ugafa, vive tamaziɣt, vive nekkni alkulli. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Kunwi akk i ɣ-d-ittaken afud, i ɣ-d-ismeḥsisen diɣen. J'espère que 2025 sɣur-i nekkini, ahat yella wacu d-refdem. Ɣas akka, ula d nekkni, neɣ ula d nekkini, nṭerreɣ, bien sûr. Ɣas ttɛiciɣ di Fransa, ul-iw atan di tmurt. Ɣas ul-iw yezha di Fransa, allen-iw ttrunt ɣef tmurt. Ɣas ččiɣ bien di Fransa, taɛebbuḍt-iw tluẓ ɣef tmurt. Ɣas thennaɣ di Fransa, tasa-w tettergagi ɣef tmurt. Tasa-w tettergigi ɣef tmurt, xaṭer tamurt-iw d tin i d tayemmat, d tin i yi-wwin deg uɛebbuḍ-is, d tinna i yi-bubben tiɛerquct, d tinna i yi-bubben deg uɛrur-is, d tinna i yi-slemden taqbaylit-iw. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk, i Leqbayel anda ma tellam, un peu partout dans le monde, et beaucoup plus. Je souhaiterais une très bonne année 2026 i wigad yettɛicin di teqbaylit, di tmurt taqbaylit, ama d amɣar, ama d ilemẓi, ama d tamɣart, ama d tilemẓit, ama d aqcic, ama d taqcict, ama d aqrur, ama d taqrurt. Wigi d-yettnalen, wi ad d-ilalen akk 2026, mennaɣ-asen diɣ sseɛd, tafat, beaucoup de bonheur avec leur famille, bien sûr. U taqbaylit, jamais ad teɣli. Taqbaylit, ad nettat i d tigejdit n l'Afrique du Nord. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.